alors il est beau déjà. Comment tu lui passes le passé? Il va aller. Oh Yesu, unamupango nzuri kwa ajili yangu. Imba kwanza upe. Oliver. Shida mio kwa ajili ya mema Mungu amenitendea. Matopeni akanipigania, leo ameniketisha na watu wakubwa nchi. Nilizaliwa kwenye jamaa kujulikana, lakini kupitia mimi Mungu aliheshimisha jamaa yangu. Acha niseme unatosha, acha niseme unaweza. Aina madharau nilipokea, aina masemi nilisikia, wakati nilionekana kuwa nilishindwa. Kuna wengi walitoa unabii alitiana. Wakati wakaona nimeunuliwa kuna Bwana, wengine walisema amegusa dawa ya shetani. Sasa tuseme je, Mungu ndio ashindwe na shetani yaweza? Hebu take Biblia tabia Mungu na pango msulie. Mpango ya Bwana ni ya salama kwa ajili yetu. Mpango ya Mungu ni amani kwa ajili yangu. Oh Yesu, una mpango mzuri kwa ajili yangu. Yesu, una mpango mzuri kwa ajili yangu. Yesu, una mpango mzuri kwa ajili yangu. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Yesu amenitendea mema. Acha wanadamu atie nanga katika maisha yako, lakini sikule Mungu ametia nanga. Mwanadamu anaweza kukulani, lakini Mungu atakubariki. Mwanadamu anaweza kufunga, lakini anayekufungua ni Bwana. Sitaishi sawa sana masemi ya mwanadamu lakini nitaishi kufuatana na mapenzi ya Baba. Kama ninaishi, si mimi naishi, lakini Kristo ndio anaishi ndani yangu. Yesu, una mpango mzuri kwa ajili yangu. Yesu, una mpango mzuri kwa ajili yangu. Yesu, una mpango mzuri kwa ajili yangu. Yesu amenipenda mie, amenitafuta sana maishani mwangu. Nilikuwa nimepotea, lakini Yesu akakubali aibu kusudi kunitafuta. Anasema nimuite, atanionyesha mambo makubwa nisiyoyajua. Anasema nije kwake na mizigo yangu, atanipumzisha huyu Yesu. Hapendi mimi nilie, atavuta chozi yangu. Aibu yake niliyopitia Yesu atayafuta, ataleta salama yangu. Yesu wangu ana mpango mzuri kwa ajili yangu. Ananiangalia makao, bali yupo na mimi. Yesu anapenda nikuwepo. Ananiaitia ufalme wa mbinguni, ana mpango mzuri kwa ajili yangu. Yesu ananipenda, Yesu ananijali kila mara, usiku na mchana. Ndio maana nasema asante, asante.
najua una mpango mzuri kwa ajili yangu, nasema asante. Yesu, una mpango mzuri kwa ajili yangu. Yesu, una mpango mzuri kwa ajili yangu. Yesu ndiye furaha ya moyo wangu. Yesu ndiye furaha